shvngbe mvdv̀m taq 2021 nøngò nøngshvr mòngsvròng laq tuq daq. Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 15 ciq kèní 21 ciq høq rølv́m íe. Vyv̀ng roqrìí Yesu noqatnà we dv́ng muqlàng dvzv́rrì angmaq yv́ng kèní ráshì nø muqlàng kaq vtv́ngá mì mèpvng vyv̀ng roqrì vrùng nø Betlehem svng nøngmaq vkvtni tiqì nø vkàngpèí dètá daqshà we yalòng bø̀ná mì we svng yv̀ngá mì wae. Angmaq cancan weyv́ng svng diá mì nø Mari nvng Yosep svng gø nìnà kùng taq dvbǿ mò we cv́ngzàcè svng gø lá lún bǿà. Angmaqí yv̀ng bǿà kvt cv̀mré yagǿ dang angmaq svng dvtá daqà kàrì angmaqí dvsha ngòe. Vyv̀ng roqrìí shø̀ nò kàrì tá lú nò dv́ngte nø dádv̀ng wae. Marií mv̀ng nø kà yarì shvngbe ang nøt vdùngø mvzø ngò nø dvda mòe. Vyv̀ng roqrì nø muqlàng dvzv́rrìí dvtá daqà dø tiqdvchá tá gø tá bǿà yv́ng gø yv̀ng bǿà rì shvngbe rvtnø angmaqí gvray dvgùng dvshvng ma nò nø shvri ngò taqsórí vtv́ngá mì. Vshvtni wani taq cv̀mré pè svng rvmvl vtúng cv̀nlv́m angni gø ráì kvt angmè gúng taq shini màvl dvgvp kèní muqlàng dvzv́rrìí bø̀ng vtǿshaq í dø tiqdvchá ang svng Yesu wa bø̀ng tǿòe. Shvngbeí gvray mòngzvròng leq lúnnøng.